Xayina mileta nizanim cîran şinde ez ê rûnêm êdî di du berxê mala bi şar ji kê re bibêjim birayê Dîdarê ba li kir be ser te re rebene carê qile ya ez dikirim gelûkek mezin e marûmê berfê li milê kir Nizanim kîjan mal mîratê bê sibê li wir tasa xwe radiye Necbextê me re îmana xwe bidin lawa xweş me lê kir bira Ez nizanim kîjan mal mîratê şêx mala peya ê mala bavê Muklî kurê re îmana xwe bidin lawa xweş me lê kir Çûkaviliya qerekosê gicê belkolajê gidgofê zada me reşta jê barda. Berfeda êdî da rebenê li xemçe kir bila êdî Feyzada me reşta jê barda berfeda êdî da rebenê li xemçe kir Heyfa me nayê kuştina bavê pegê Eliyayê Feqî Silê xilasê mêra. Xedayê saziyê fesadê dinyayê ma Remezanê serê bavê pegê bi tevî serê Eliyayê Feqî Silê qase torê di ber rojê kir dinya êdî way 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 way. Dîdarê ma dikir besê te û rebelê carê qile ya diketim gelûkek mezin e ji bo xatirê car peyayê mala bi şadirê min rebelê biye binyanî kela keviriyê Lê lê besê rebelê ra desê min bi demê rûnê dava reşta li ser cinazê bêserî bibe ji bila belke têr bigirin bila êdî. Em ê rûnê dava reşta li ser cinazê ba xweşmê ra bibe ji bila belke têr bigirin. Mala xwedê serê bavê pegê tevê eyê feqisire jêkir dava reşta li ser şîva fetarê mala bavê te şewitê. Heyfa wer nayê kuştina va xweşmê la dilê wer rehet nebe ji bo me xeleka zertiga bavê pegê jêkirin. Avêtin textê qereyaziyê digerin tiliya bavê xwe nabînin şeva tirkiyê li ser berfê sirê dirî bira êdî Gelo li dinyayê çetin e derdê biratiyê Xweda di xirabîk welatê Serhedê ajara mala bavê min qelan dişfîrariyê Qeyayê mezin ki zirarê asê kevir û dar sitariyê Li jêr peya nake qeke nake kes nake sitariyê Cenaze bêsir jê va dama dama reşa li ber tîpê kur û xedar ez bextê we ketime Bera li dinyayê ku nebe neşi serdar û bera kes nebîne birîna biratiyê ey bira êdî Kilama Emîşa ji bêjin ser Me'ey Xelîfe. Dîdarê di golê lê besê têlo rebenê Îsal bû çend sala felekê zê bû xarkîne çerxeke li milê da Xwedê xira bike mala toxtorê ez durmê Delingê bavê navê xargirê da Toxtorê ez durmê nigê bavê navê xargirê da Heyfa min ay lafa te cayê bûşek û fena dava rista rapora bavê min girtin saet yekê şevê şanin qerekosê di fiqê da. Kesê xwedanê xêra tu re cabekê bide binê xetê berxê mala û sibê sed û bavê sulhê bire mala te mîrat û Edil Hemîd xwe bigire pêşê di wextê da. Çiqas xirab e sere pişmêdê rojê doxilnê giran bavê Memûd mînanî gamê şekî baxê hişte li herbê da. Dîdarê di golê lê besê têla rebenê Îsal bû çend sal e felekê Huseyê mixalifiyê çerxekê li min de digerim nagerim lê lê. bavê min jê var re sikîniyê li ber kelekê dor li bavê min girtin û pêşî denga mêra bira gaziya bavê ma taj binê xetê derxê mala û sivê sed û bavê Silhedîn Ebdilhemîd Şêrê li gulî piçikê bira şengê rêşevê Fêsila bavê Îpegê. Bira were tu pişmêriyê mêra li loya bira tu tekê şêra li loya bira Xel li dinyayê miletê me xaynê ez çi bikim bira way way way. Dîdarê digo lê lê besê têlo marûmê ji ra xwezila min marûmê dayê bi ra ewlî û lê lê rivinê ji ra tim û tim xwezila min bi ra ewlî Sibeye birek zarê mala Hecî Axa berxê mala û sibê Seydo sar bû ji Gaza Mêrdînê berê wan kes Serhedê bavê Silhedîn li serefê swara mînanê dawetê digot û dixemilî û Siûda Seydan û Berizza îbaş Xwedê da dişixulî cewabekî nexêrê dare Qereyaziyê digotin çayê Mûşa şewtî li pozê Azilê cote gulê domdomê ji xal Selbetira bavê Mame Reşîd swarê Kubîdanê. Lêlê felek mala te mîratê me zanîbû Çerxa mala Seyda bir şar serê xwe de da çê fitilî wa ewa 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 ey wa ewa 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 ax wa ewa ewa ax wa ewa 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 ebra qeza bê dunya ey. Dîdarê di golê lê besê têlo marûmê rabe. Dilê mîsal bi çend salan ji bo ne berxê mala bi şay bi seydo dilekê bi kulê la hevciya bi birînê. Baş e zurmê cewabê tîn Enqere Îstenbol Ewropa dicivîne di gol welatê Serhedê em sêwardîne heyfa navê cumhuriyeta me nîne. Mala Seydo bi şar çar beyan êsal bi çar sala di nava me de begligekê digerîne. Xwe her ji min re jê kin serê Teyfûr Feyzula Ebdilhemîd saxê bîne. Ez zê qî dikim heya Şeybanê mala Seydo bi şar li dinyayê sax be. Tu car welatê Serhedê ji bo navan Egîta Ruhetya min tinîne wa ewa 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 ey. Rebena bavê Salih Beyay xerîbî roa çend û çend roj li welatê xerîb zamanet kisiriyê da dayê. Dîdarê bar dikilêlê Heviyayê rebirê li pira watmanê çemê xezalê kirine za gulî kurê bi kendalê. Kola Xwedê bira bi kul bela tekeve mala serê sebeba Emerê Mihê Layê Perîxanê eşîra xiya gira girê padika bêbextê dor kozika bavê sala girtine zane mayê mîratê şapican û mayê zera ser bavê sala zar zar nale nalê way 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 ez eyro Li welatê xerîb çavê xwe gerîm xortekî xalçê û baxçê nabînêm. Destê xwe ser dilê xwe dane li bota çaviya xwe û li gaza bavê Salih re bi meydanê. Lazekê ji bavê Salih re sire birin nav bi bi elif û berpale dayê way way way. Kula Xwedê bila bi kul bela dikeve mala serê sebeba Emerê Mihê Layê Perîxanê eşîra xiya gire girê balika bi bêbextî dor kozika bavê sali girtin ez rêberê mê esîrê li ser bavê sali şirê Lê zîro bala xwe dime berxê mala Yusufê Seydo tekveya girtenê Li vî welatê xiyanî bi baz qarşî çar eşîra dimire kozika xwe dayê dimire tena gere Xwezil ji xêra mala Xwedê re peyakî Xwedanî xêra cewabek bida binê xetê birayê de şewtî bavê Silhedî mala Demîra got gaza birayê xwe re nexema tirkî nizanim kurmancî dayê jê re digotin Seyxanê kerê moy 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 mal yê rebenê ew rebenê. Rebenê rebena bavê Salih Beyay xerîbî ro çend û çend roj li welatê xerîb da malê kesiriyê da dayê may may may. Gelo maqûl a sibe ye Îro xalekî çêvê resa perîşanê zane maye dar bîne Xwedê kula xwe ke mala serê sebeba emerê me heylayê perîxanê Eşîra xiya gire girê ba Me qumandanî qamça ji ber gizmê dikişîne qamça li ser qamça muxtarê perîşanê dixîne. Divê nivîsê sêfira ji binê xetê hatine kîvîkîne lomala temîratyo qamça li min li di navê temam malbate qeydgirî nivîsandîne. Ji kurmanca yekê Mehmed Emîn e. Belê min lînk şandiye dikarin ser lingê xî werê weşana zindî Kekê Sadrettin Alkan spas dikim hurmet dikim ji bona peyamê te Kekê İbrahim Yunsever Bi te re lînk şand dikarî pêlê lînkekî werê Tu pir hez kî zaten weşa zindî de werê xwayê. Alt yazî derbas nabe heta çê dikim. Yaziya binî de wê. Ji Şêx Zere yekê û Şêx Şemsedînê serekê Vahemiya Berxê Mal Ewsibê Seydo Zengilê Şer Silhedînê. Îro sê roj û sê şev e tevî kom êvara nava zeviya genim de rûniştîne. Cendirme qemandanî dike cehda zeviyê dilezîne. Birxê mala Usivê Seyda Silhedên çawa gulikî dade qepa ve serê ziwaşî lewa dixîne. Sê roj û sê şev e dewleta nefî ame ser me her sê birxê mala Usivê Seyda temam dibe. Xwedê xirab ke birano li welatê jêrîne. Tu dar û tu qeleçek, tu sitarek lê tu nîne. Ji xêra Xwedê re gava dor li birxê mala Yûsifê Seydo digirtin. Kurekî mîna kura Resûla di sê birxê mala Yûsifê Seydo biketa. Belkê şatîla devê çapiliyê jê bibirîne. Hewar û gaziya ve xweş mêra li jorê Rebê alemê lolo maqulo li jêr kesin gelo vay vay vay. Delêrê bêdayê rebenê û îro qalekê çêwiya resa perîşan reza nemayê darê te re. Xwedê kula xwe ke mala serê sebeba emerê min heylayê perîxanê eşîra xiya giregirê badika danê pêşiya nefê ema dewletê ketine resa perîşane teqîba birqê mala Yûsifê Seydo digere. Cendirme qumandanê qamçan ji ber gizmê dikişine, qamçan li ser qamçan muxtarê perîşanê dixîne. Dibê mivîse sêfira ji binê xetê hatine kî bikîne lomara te mîrat ku qamçan min nede navê te ma te malbate qeydkirî nivîsandîne. Ji kurmanca yekê û şex sedîne. Yek ji Mehmed Emîne yekê ji Şêxlere yek Şêx Şemsedîne. Serekê van Mirxê mala Usivê Seyid Dosto Hediyê Zengilê şerê îroj binê xetê bi rêketê berê xwe dayê Zozanê Serhedê dibê ez ê bimirim yan jî bi destê xwelîn min heyfa bavê xwe Seyidxanê kere lolo maqulo li dinyayê ez nemînîm lo way way man axa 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 o axa axa o Derd kulê Zozanê Serhedê Şewîdî ya Qicixê Kedere Emerê Miheylayê Perîxanê Lolo Maqulo Bû keser di dilê te de may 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 may. Lolo lawikon ez rebina Xwedê nizanim çi go îro ya lo te fehima ya im eskerê Sêrtê Meraşê selam mexîna kela Mêrdînê birincî seyarê giran bû leşê varda serê rê ku dirba ya lo li xitima ya im Sing û berê min rebenê min a nitiriyê me Hesenîkê hevhevkirî law Ew heramê bêrê min rebenê mînanî berazê gola şêl û lejê warda taxima sing û berê ye im lo diherima ye im bê li milo li milo ye li milo li milo li milo li milo ye li milo li milo lo ax li milo lo du sebra minî lo. Kuro lawiko rûkê te mîna rûyê naya ya evê germî ye. Ez rebena Xwedê nizanim min ji te re çi got îro ya lo tu fehimî ye. Îro sê roj û sê şevê te qediya ne tu qe nayê sûla yarê. E nizam bê fexrê vê çalima mezê ye lo tu ji kê elimî ye. Hinek kelimê farsî te de derbas dibin. Diviya da divê ez nizanim çi got tu fehemî tu şişmiş bi wermî divê. Divê tiriyê me Hesenikê me Hesenikê ji bo me Astos e bêje. Berazê gola şêlûj di beraz divê xinzîr navê xinzîra bi kurdî beraz in. Wisa işte hinek ew tê de hene. Em îşa ji kilama Pozê Azir dibêjin, şerê mala Bişar û Seydo bi hev re. Ve bêje bêje. Ax li min ala Dengê dilê te sax be, te ha. ax li min ala li min ala li min ala li min ala li min Çer ala rodinê li min ala lê wî da day fîrarê. Belê silav rêz hurmet ji bona we ji bona alakariya we gelê me de. Ji bona peyamê ve gelek gelek spas dikim. Bejna xwe berve te bînim bona alakariya we. Dengê Kere Yazî TV bi xêr be ew ê ji gelê dengbêje hozana stranbêje re. Înşallah roja pêşê me de em ê ser dengbêjê hêja bînin ser dengê Kere Yazî hêdî hêdî. Deng apê Mihemedê Beyro me da ser. Înşallah em ê dengê apê Mihey Caşa jî bînin ser, dengê apê Îbrahîm Osê jî, dengê apê Reso jî, dengê apê Şakir. Em ê îlk serî Qere Yazî de şayê dengbêje Qere Yazî de derketine. Û alî de em ê wira de dest pê kin. Pey wî jî înşallah em hêdî hêdî gelê hemû dengbêja ne ferqa kesî cem heye. Dengbêj dengbêjê me ye, yê dîrokê me ne, çanda hunera kurdî ye. Warê de alakariya gelek kişî dikim ne dengbêjekî jî. Dem baş şeva bîne bi xêr xweşî emanetê Xwedê bin em bêjin em tekrar ev kê bin. Tabii peyamê we dibînim ez ya alt yazıyê derbas nabe. Binê wê de inşallah yê derbas be. Ez gelek gelek te spas dikim kekê Sadrettin Alkan. Lay Xalitê tornê Xalitê Cibirê alakariya gelê Kurd Kurdek Kurdwarekî baş e. Walî de spas dikim ji bona wê. Mekanê Dîdarê di golê lê besê têlo revinê Qalikî çêbî li çayê mûşa şev dilpazê azidê li dezgê duka Gizmê pavê îpegê ernagirê li çayê mûşa şev diyeza revinim la li kije çalê bûka Serê bavê îpegê tevê Eliyê Feqisîrê jê kir ava reşta li ser şîva fitarê digerandin bajar û sûka. Heyfa min nayê kuştina bavê îpegê bi tenê. Bacara mala bi şer ji minî de qelandiş mezin e heyanî piçûk a li min alo ax li min alo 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 lê wî daday fîrarê mekanê way way way. Dîdarê di golê lê besê têlo marimê Dilê mîsal bû çend sala ji bo re berxê mala bi şo dilekê daxînê kes la bike serê Tivinga destê bavê min marimê çapilê romê bazinê ortê zêrê zêrê Serê bavê fekê teve Eliyê Feqî serê jê kir ava reşta li ser jî ba fitarê heyfa min nayê kuştina bavê fekê bi tenê ez a rebenim ser yazixa Eliyê Çuxurî bavê Îskender e li min alo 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 lê wî daday fîrarê mekanê may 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 may. Lolo maqulo swer rasa cemalê diye dikin mezanê mayê bi bavêje. Helal hele helê xweş mêre sêrkê qirçînê çabilya numayê zera têrê ecel ser serê bavê Sulhedîn digere tifinga destê bavê Sulhedîn da zar zar gulê barûtê xas dirêje. Dîwana birxê mala bavê Muglî kurê tê da min bextê we da min huzura we xweş mêre ve tu kesek tu car li dinyayê min heyxwe nekî êdî gotina kin û dirêj kes nebêje. Di dîwana Egîtê mala bavê Muglî kurê tê da min huzura ve xweş mêre ve kesek min heyxwe neke li dinyayê gotina kin û dirêj kes nebêje. Şareşûrê Birxê Mala Usivê Seydo li dinyayê gelek hene dikeve rojê doxil mêgira li meydana bavê Sulhedîn weyla pepûkê daîm dê derwîşa ber pêsira xwe davêje helan danê helan danê bavê bavê helan danê Biharê bîna gule bartê ser Birxê Mala bavê min marûmê ketî egîtê mala bavê mîro dîsa demirin ra na ji orta meydanê ez revenim loy. Kekê Beyîm Hant kelimesi demiş. Kek İbrahim elim ser parêzerê kêja ye. Ez spas dikim ji bona wê hurmet dikim destî ramiştim. Wekî hêcî hêcî lêkolînerê Kurda hêdî hêdî ev dike. Alakariya gelê Kurd dike. Ew ji nivîskariyê diqedîne hêdî hêdî. Lê parêzer e. Xelkê me Qersê ye. Qizmanê ye. Kekê min hêja. İbrahim Mîrîm Sever. Ez hurmet dikim ji bona wî peyamê. Şev baş bêjim. Silav hurmet rêz ji bona te kek İbrahim. Xula sibe li rasa cemal lêdiyê dikeve mezane maye bi darê te re. Seyd Xan Misê denga bad kir sidikê Hecî Misê va tu bi xatirê Xwedê pêxember e serê me ser kevran û daran e law di hikûmeta cumhuriyetê pêmekê de teqibû birina serê me digere ez bi wextê têketime pêşiya fîrara birde law fîrarên bira here Îran Îsal bû çend sal e hikûmeta Cumhuriyetê li pey meke de teqîba serê me digere bi bextê te da me pêşiya fîrara birde law fîrar gulê le bira fîrarê me re Teyfûq ba dikir Seyîd Xemala te mîrat be şerefa mala me re eybe lava kesî neke li ber kesî negere ne tu bi xwe dizanî kî berê xwe bide bixê mala Yûsifê Seydo ez ê ji te re som bixwim. Tu carî bi saxî û silametî ser kozî kulfetê xwe da be nagere Wele nabe, bîle nabe maqûlê mala bavê min o nabe. Sidîqê Hecî Mistefa Begê digo Mûsa Apo bego malmijado min son xweriye ez nabe. Vê bihare ya mirina min e ya berxê mala Ûsivê Seydo tu carî bi saxî û silametî di ser min re derbas nabe. De belkê Xwedê xirab ke mala serê sebeba qene got û fîrar bûne li rasta Cemalvêrdiyê pêşiya bi Egîta girtin jê va da ser bi Egîta de kirin gawirsanî. Rere aleme kula xwe ke mala serê sebeba qene got û fîrar bûne de pêşiya birxê mala bavê min malûmê girtin jê va da ser bi Egîta kirin gawirsanî. Teyfûq destê xwe dabê darê çapliyê derbekê Sidîqê Hecî Mistefa da digot Helhesên xwe ez birayê te me. Ez bavê Salih Peyayê xerîb im dizan Xwedê dizane dikeve rojê li oxil mêgiran li meydanê birayê te ji berê de dayê mêra dikuje maqûl o wa bi mêranî helan danê helan danê bavê bavê helan danê Bihare bîna gule bar bi ser bixê mala bavê malê ketiye egîtê mala bavê mîro dîsa dimirin rana. Hurmet dikim xêr hatî apê Abdulkerîm. Layê şayê dengbêje apê Reso. Xwedê rehm halê ke. Ez bi heyran ne çi serhedê zozanayê Zoza sar li te nayê te Têlî ne çi serhedê zozana zoza sar li te nayê şê û şêbiskê ez şê çêneke ji kotiyê mirara ne de berxirê û seqemê sê payê û sermayê. Herçî erdê gulê kar heta lînga wî de ger tîrej kil dilê wî dabe heya di dersî çena û rabin dilê wî dernayê tel tel tel. Heta li dinyayê sax bim ez ê baxîn û keser a te mirî me. Li dinyayê ax bikim vê ji mey waqli me Lo welatê Telîro li çi serhedê var mexrebe ye Çavê min jor mal rehma xwe de li cem li sîmayê li gê te ye te. Koşina apê Mihemedê Beylo ku ez parve dikim, min jê re nabêjim şayê dengbêja. Fizile nabêjim yanî. Têlîne çi serhedê barê mexrebe çavê min jor mal rehma xwe de zalimê li cem şevmayê li sîmayê li gê te ye. Hey lo. Çavo belkê tu bi rijî tenê ji ma dizam û ji ka sîmayê lingê têliyê çeqol û çend yegê têlî bi bextek te ketim êvare li ber derînê sekine di hav dîtina çava bi qilya tê dera sekana berdê li ji min û te ra bê fayde ye tê wêlî weyla têliyê heta li li dinyayê sax bim ez ê bibêjim têlê Ez mirim ez ê bibêjim têlî min bi ser tereşoyê du mêtro caw li bedena min bipeç ez ê dîsa ax bikim li dinyayê bibêjim têlî min destê min bigirim min daxil qebra reşî tarî ez ê bibêjim têlî were ser min sora nekir û min ker ez ê bibêjim têlî roja xwe bi zora xwe da li eraza meydanê gava xwe da bi qazî pêximer dibe şivaçî ez ê dîsa ax bikim li dinyayê bibêjim têlî. Ew ê ji min bipirsin ji min re bibin ew qadî mirî gelo têliya te yeka bi çitin têlî. Ez ê bibêjim gidîno têliya min yekî bi ziravê bist û têli elî deqe dev dikine gerdeneke ziravê jê dielî. Kilê Subhanê derê ma ji çavê reş û vêli qena bi xalî hefûnê mala bavê min ser mala bavê te bû te ji bona yek ramûsana şevê êdînê hemû kirin berdêlî. Ez şevayê şevê dikim were tofa xala di gerdenê Merhemeta te tune dîsa tu nahêlî tê yê weyla bi têliyê way way way. Çawa ne çi dengê dilê te Xwedê sağlık saatê bide te inşallah. Nêçîrvana la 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 egîta biberî la egîtiya biberî Nêçîrvanê Miswer bozekî ku wê çaçan sarê ca te taciye reşî nerizê egît tu wel xezala digerê xwe doye bêmberî Lo lo nêçîrvan ez xezal û xezala egîtê beyna li zirava çavê min reş û belek Lê ji bona xatirê wan çav û biriyê min ê belek di kaviliyê gundê me de ketin û dawê 24 serî sekmala. Nêçîrvan û laz xezal û xezala egîtin bejna min zirava çavê min reş û belek in. Lo lo lawiko ji bona xatirê wan çav û biriyê min ê belek di kaviliyê gundê me de ketine dawê Lo 24 serî. Pez apê Mihemed Ibrahîm. Erê belê Xwedê rehma xalekî digote. Apê Şako ye tabii. Min jî apê Şako hey gudar kin. Bêjin. Aman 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 aman. Me apê Resul me gudar kira. Me apê Resul gudar kira. Em dewsa apê Şako bûn. Em apê Resul hey gudar kin pey apê Şako bûn. Em jî vî alî de evkî xwe çê dikin. Ev jî eynî mala pişarê ser bêje. Em jî de Le le le. Le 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 le. دل بخنا بحجة بنزاية دل بكل لا يا لا لا بلا لا بلا نزال فلق شران من هاقر جبل خامن من خل هچر روی ماجری دل دی بابا ولد اصار کل ماجری مگر یا ماجری بالا خمله هچر روی ماجری حرکت بهاره بره خود ولد Deng nette sana Deng nette. Koda gelmil welatê Serhedê bi du mecya û li Swêrekê bi çar cêra û du mecya kir. Felek mala te bi şevi dera tu mala xwe derbar wexta gula Serhedê delal ya dilê feyad lakê bilikî hûm sêr bikilin nexşê maciriyê. Heçar rûyê maciriyê girke bi destê gula Serhedê torina mala Emer. Cahila mala deryahdar remoyê Swêrekê remo katolîkan bi şakerê bi Farsî pûzê qezençkirîye pepû gezim gulî ra bi dukan genim li xwe marke. feleke rezî. Sîng û berê min marî min mîna li bax û bostanê li welatê Serhedê salê carê av lê dibecî. Ez bar baba ta gula Serhedê delaje dilê feryad lavgê bilikî û sêr bikire nexşê macîrê gitiye bi destê gula Serhedê. Torina mala Emer kehila mala derehdar Remoyê Swêrekê Remo Katolîka bi şekerê bi parsî bûzê qezençkiriye. Ez bi bextê we ketime ya gulê bi li xwe markir bi du kar genimê rizî. Lê lê gulê dil bi xeme bi heja birîndar e dil bi kulê lê lê gulê. Xizmet berdama giranî xwedanê kemal û marîfetê gulê di qîza şetê xêlî di torna mala ke îro emerî gulê kehêla mala derihî gulê şerpê sekinya milkê hesenê gulê şêwra hevalê hesena temamî teviyê gulê di sonya emrê xwe de hêşîrî û girtiyê destê çar ruhê macirê lê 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 gulê. Sell in all the places with Shopify online, in person, and Ez bi qurbanî Şev dereng e ez ê ha hinek sê çar qita bidimê derbas bim. İnşallah ez ê sibê weşana zindî nekim jî. Rojê pêşê me de ez ê Abi Mihemed Beyrû bînim inşallah. Navê serê Abi Mihemed Beyrû inşallah. Gelek gelek spas dikim kekê Salihê Bawo xêr hatî. Kekê min Turkan xêr hatî. Tam dibêje ez bersiva we nadim min borîne. Were qeyd û zincîrê te giran li sincarê talo li xatirê min kevne ez ditirsim qeyd û zincîrê te hesinê xame lingê sincarê talo bi virê yema yema. Yaman yaman Leci mala sincarê talo gura xorta li dinyayê tima tima mala min xwedê ez nemîr. Ez derva Weyla weyla weyla. Derva sapê İbrahimê Huseyb im. Ez her yekî kramek bidinê wext dereke. Pey wî ez kartê me loma min dereng me gir borinin. Yavaş bavê min yavaş. Evelê ez Apê İbrahim Osê bimê çend kilama me re bêje. Tabii hinek karşı vê den Apê İbrahim Osê ser YouTubeê kêm heye me bela kiriye jî Apê İbrahim Osê. Heta zemanê roja pêşê me de me Apê İbrahim Osê mezin kî inşallah dengê têxin dijîtalê jî. Belê Xwedê rehma xwe Apê İbrahim ke hezar carî em kilamê ser bendê pey wî jî em derbasî Apê Resul. Baş. Yekî serên bi xêr hatî mala pê Hecî İbrahîm e. Yanî Selîm Kaya Kaya Şahê Dengbêj e jî. Hema peyamê te spas dikim. Belê em spas dikin ji bona wê. Xwedê rehma xwe apê Hecî İbrahîm ke hezar carî. Tabii ev jî mamosteyê apê Mihemedê Canşah e. Wî wisa bizabin. Xwe apê Mihemedê Canşah e. Xwedê hezar carî rehma xwe lê bike. Em derbasî apê Mihemedê Canşah bin. Bira kêf ev jî hevayê ku dar kin. Apê Mihemedê Canşah. Pey wî jî em derbasî bin. Belê. Birkaç sene satışlarımız hızlandı. Oh, Belê ez bira bira bide ya pê Mihemedê Canişa û yekê ez hez dikim ya guhdar bikin inşallah. Selam aleykim ya cemaeta hazir. Ve aleyküm selam. Yani cemaeta kulkê derê te kîjan zeman. Tabii evê ku dibêje aleyküm selam apê Şefîq e Şefîq Çınar e. Wisa bawer dikim. Anî dibe ku wî dengê wan guhdarî dike. Temama selam dikim mezina destê wan radnîsin piçûka çavê wan radnîsin. Ez ji Delikê Mihemedê Layê Canşaw me. Tabii em xelkê welatek ne em gîj hevdin nas dikin. Niha li vê derê jî sê çar teyîb hene welahî bîlahî tîlahî jî ez nexweş im. Sed pound dijî dikin 200 pound dijî dikin. Erê bibêje bê a bira a bira a bira Tahir bira. Lo Tahir bira bêsibeye والغنى شرقل بجيبو. Qalekê li me qewmê. Hewar Xwedê xwe bi bine îro bibe gelanî saliha malê li me zarikana ew. Eza gulê min re cabeke nexêre ji min re hatê. Digot Sadiq Tahirê birayê te birîndar dibe dê kotikê de. Ez marima Xwedê qasikê bi ser kotika Sadiq Tahirê birayê xwe de xwend û mirovê. Min ê bala xwe didayê di bendê kotikê de tê dengê nale nalê lo birîndarayê. Lal mire mirê qasekê bi ser kotika Sadiq Tahirê birayê xwe de xwendibû birayê. Li mire mirê bi bala xwe didayê Sadiq Tahirê birayê bi birîndare bi derbê mîratê û xwartî malê xwe bi re bire gelo li karê bistanayê. Lolo bira xwe gatine bire qasekê bi dêra xwe didayê jorda xûna sor dilo bi dilo bûye bi Dine xwe tê heywax li min ser kokê diranayê. Lolo bira bê sibekê min ji te ra nego wiha nîne lo wiha neke. Teslîmê hikûmata Sûriyê nebe hikûmateke bêdîne, bêîmane, bêtelaqe wî. Lo lo bira xwe bire bine wê te teslîmî Roma wa meke. Ey lo bira qîmeta Roma gerûtine delaligê tirsim derbeke kafir qedayê lê min derbek dubala Sadiq û Tahirê birayê min wilî birê wê. Xwe bire bese dungê mîratê wan dê malyanê kic û çapa li mire bire li kozî kolanê qetil xûnê lo tu kernekê hey lo bira xwe gotinê mine besê dê li hamûnê kozî kajî dijmina neyara roê fire nekê. Helal bire bire cabeke nexêre ji min re hatiye digotin Sadiq Tahirê birayê te birîndar e bi tuhetê kozikê re. Xwe bire bine bi qasekê bi ser kozika Sadiq Tahirê birayê xwe da xwendibû mirovê. Bi bala xwe didayê tê dengê wan dîmalya bû şîrqînê loma wî zerayê. Lolo bira ji nedîvar bi teselî va dengê Sivika Evdirehmanê Beniyê Bezîhê Mihê Mîrze Mihemedê bû bêwê Xwe bi bine dîsa têj bi hela jorê Loj tago Evdilayê Ez marima Xwedê qasekê bi ser kozika Sadiq Tahirê birayê xwe da xwendibû mirovê War Xwedê bi mala xwe didayê Sadiq Tahirê birayê min kuştine xwe bi bine bi kêra lo bê bi xençera lo lo birayî ra mişte ra nego enîne lo neke Teslîmê hikûmata Sûriyê nebe hikûmateke bêdîne, bêîmane, bêtelaqe Belê, Xwedê rehma xwe pê Mihemedê Can Şan ke hezar carî cî cennet be. Bê bejna zira min ji te re negot tu ber jê diçî gelo ez dê ji xwe re yî a ku dayî arî. Sebra dilê min tu ji taye rihanê ji têlayî a terî. Berxa dilê min gelo nizanim tu kîjan ber dilkê dilê xwe dê gerî. Ez ê bextê te û xwe tê ketim û tê ramîşa nike li te bi lêvê şekirî. Li yanaqê wehmetî terzê de hakimî şemlê de erebî li min keremkî sebrî paşê herî. Esmerî ez zanim tu xwe zanî bejna zirav çav biriye reşa vilek te bi lêvê şekirî cotê zermemikê top gilo everî xey eman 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 ax eman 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 ax eman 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 Aman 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 Sirar min bêje. Sebra dilê min xwalê zêra da û beşaniya kevey ergeyey Xelw aşiqê ma li hal û temelê dinya like Ez û maşiqê te bi lêlê şekirî tuncikay abiyay esmeyey Sebra dilê min tore û lawikê ku tu jê hez bikî Ez ji te re son bixwim rûniştiyey el konê emeyey. Ro delalî bo lafanê xwe erka meke. Ew kelîma tu dibêjî divê te heftê hefanê ê eno tezê ê wê ê dinya xey. Kewa goze tu tekim tu ya rebî li hebî tê xasekê dilê xwe min şewtinî tê bibê ê kurgûy ê neyey. Sebra dilê min gelo tore qasike li kêleka min rûnê li konê mezey el malay ameye. Ro delalî got min ê mêzvingê çavê xwe kor kiriye. Min nizanibû mêzvingê dilê min ji heft salî de ketiye teye. Axey aman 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 ax aman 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 ax aman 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 ax tu sebr ay amni xey. Lêlê beyna dira tibeye gelo miştera megor minê li derê malê berxa dilê min xwe li derê rêdê wanê Bê te çavê reşa bilê xwe da min zaniya li kêra dabû berkê ezanî Qolê zêra gelo çîcan xwerdê xelkê re ezabû berkê ezanî Sebra dilê min girêdana te fena nefîze êlwêlikê Vî welatî min şîrî wezî erganê Cihan tu rabe dêr destê te birim biremînim bavîm şewitiya ber bextê qaymê qaymê erdîşê Eger bê li xwe bî gava ku nibê bavê me bextê walî karna ewanê Ew ê bibe ku rot be gewrê min çi karî wan ye. Ez ê bêjim waliyo mala te xirab e. Ez û maşiqê bejim bala gewrê te bi lêvê şekirî ez û qise zanî. Axo li min axo li min ez û nesfîrarê axey. Beyna dira gelo li kavilî gundada nesfî erarê. Ez li kavilê Kurdan ez feqîrî wistî xwarî Heramî miskînî wê te zengîn e dikim nakim ha ho elo penê karê. Ez ê di kavilê gunda de hêsîrê em sebrê evê titarê. Gelê wan û girno soyê kanî dûra bega dila berxê. Pir apêşa ku ez ha de godar kavêtî. Ez te rason bixwim gewrê çiqas tiştê kevin li xwe ke gelo li be ez nê tê. Sebra dilê min tê bi destê te bigirim. Îro birevînim bavê me bixtê qayme qaymê bayxa. Eger biya li xwe bî gava ku nebiye te bavê me bixtê walî ekana esirtî. Ew ê bibe kuro te gewrê min çi kariyanî dibî li mala te xirab e. Gewrê çi li xwe ke elo li be ez nê tê. Ez ê ji bona gewrê nexweş û fina birîndarê topa şeremnarê birîndar be elermê hêtê xey. Akro yema naqro yema elo nesfîrarê Beyna zira vezê nexweşim feqîrim bê tutarim. Ez çi bikim heramî miskînî mêrê te zengîn ez sevê ez pê nikarim. Hela bala xwe ba welatê me hatiye gelo pêwra xwe da eberê ezînê. Akubeta min tebba akubeta Hesen Belxizay وشرزلي اخاي سبري ادو ممو او ازيني. برا خود ما صار زمان خرابة مرونك تورا بسي اربازي الو در اويني. تشوى مالا مخرب فنا جوجك آها هو الو سر وإذن از دست تبرم رامین بابین بر وقت قایم قایم گرجوسی اگر بیانی خودی دامار کن نبیه تفاره بر وقت والی ادم اردini او ببه کرات گوره بشکانیانه دبه ماجو مالت اکرامه قبتا من گوره بو قبتا حسن بالخزای وشمو زلیخای السبر اللومم ازنی مو خي اخذ من اخو ادم اندو نسفيراري يا خي فرخزني قالوا نسفيراري. بله بشکرو ای پر بجه کرامی پر خدا رحمه خواه بشکرو که هزار جاری جیوی جنت به. اپی حسینو جم گدار کن پی اپی زارو روز شیو درنگه بیجن. Sayfamıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlar. Saeta te weş bî apo. Gelî temaşevanê hêja hûn dikarin parve bikin wekî bi darwan da hez dikin da zêde bin. When it's time to scale your business, it's time for Shopify. Deva sapê zarok Get everything you need to grow the way you want, like all the way. Stack more Aman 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 لا انا ما انا ما انا ما انا ما انا ما انا ما لا اصحاب كرماني لا داير رب العالمين معلش وبابا بسينه از گرتم ادامه کادی چه بریش ناگه مسکینی نمردی میرا از بحبا کنی لا اسرقو وشامي قرماني لا دوازيخ إيرامنا بروا ولا تسحدي حليا. Hadi sağlık sıhhatê bide apê zarok. Xalê sağlık saatê bide apê zarok. Tabii çarê ocaxê da Çayırovayê Muş Derneği dengbêjê hêja şayê dengbêj em bêjin. Wina tîne cem hev de ew ê çûne ber em xwedê layê winan hene. Mesela em bêjin kî îro apê Mihemedê Peyro ser rûpela dinyayê ew apê Zaro ye, apê Şakirê Kopê ye, apê Evkerîm e. Tabî ew ke layê apê Mistefayê Cangoranî ye, Kekê Şakir e. Pir in tabî înşallah çarê meyê de Kekê Şakir Koç tevî Muştu Îhsan Wina sirucîtiyê dikin, alakariya gel dikin. Weşaneka baş be înşallah. Temaşe bikin em bêjin. Bi xêr be bira ji bona alakariya hûn jî em gelek ji bona spas dikin. Tabi dengbêjek hêja heye navê wî ser rûpelê dinyayê xweş tê xanê ew jî çiye ber rehma Xwedê, Xwedê hezar carî rehma Xwedê ke. Em bêjin dengbêj Hafiz Sebrî yanê gelê me de tê Sebrî kor ama lê Hafiz bûye. Xwedê rehm halekî gudar bikin baş dibêje. Dewrane dewrê Zemana çima xwe bike heyder komê Berî li bahê Mihemedê Hedîsan û Tokir Axa û Axaberê Xalyan Giregirê a Berzayê Şancî Xwezgînê min rindê Xwezê bizê bavê min re aqil û nekir tu gotinek nezayê Keseka me nema ji ev gice Mihemedê Hecî Bêgulê gotî ber bû Turk li şevê payîza xewa Min li paxira berbê li nayê xama min lû. Erdê baş be. Lara demara çima xwe bike Heyder komê berî gelo ewa ber bi royê Ez mala xwe dimê hatibû dihata gula Ebesê Kilî bûkê mala Hecî Salo tom bûn dan û ser şo Kera şoyê Xwedina ka mizgîn xwade mizgînekî xêrê ba negota salê pêncê şevê da gulê wî bûka mala Ê Hecî Saloyê eqama melûl. Qame delûr Carê deca abû hemû el sebrê ewere xeyra. Lala demaro çima xwe bigê heyder komê. Wê terazê Mihemedê Ehedî Sedo Topkir Axa û Axalerê Xaliyazê giregirê Avdezayê temam şandibû. Wê xwezgîniyê emrê Xwedê bi dil bavê emir re qebûl neke. Neda Mihemedê Ehedî Sedo Edem Turkê Arzûyê Turkmanê Endek yekî pîrê ser mezin e. Marta Gêxilo xwariyê êw nava kêlena pêkenyê cemaeta mirê sê jinay. Şeva çera paşê noveta emrê. Ji min re bi tirkî divê qiz gel otur yan ma min ji hevala pirsî min got ew gundî we ji min re divê çi? Got merûmê ji der divê werûnê. Li kêleka min qama em heylû. Ber xatirê em lûr qamê delûr. Carê deca abû habû wê em sebrê ewre xeyla. Belê Xwedê rehma xwe apê Sebûkê. Dengbêjek hêja jî hîsa Mûşê heye apê Taro ye wekî pir min dixwaze. Min ser Facebookê jî ew çê dikir pir min dixwastin. Apê Taro jî xelkê Mûşê çûye xelkê Mûş Mirazgirê çûye ew jiyana xwe har û dobe ez têkiliye wira jî bî wira mezin bî artık. Wî alî da ev jî wira çûye berhema Xwedê Xwedê rehma xwe dike. Lê lê nûrê lê lê e nûrê lê lê nûrê yê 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 ay lê yê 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 nûrê yê. Kapuliyete kemele kenge bele ye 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 ay le ye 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 le gule ye ure ye. Lê dînê çavê te reşa meleke xulkê te şirînê eya dikine Egilî palê dilbera mîna îtê ye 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 Allah te ye murê ye. Ey şindike li qoca bajarê bêlezûga şûndî lê dînê lê korse emsûnê. Le nûrê min got ne nûra hecî zirame tarihana ay lo lê li ser Êna min got malê male te ye zorê nefesê rojê bejna şirîn dixemî lê torne bi demekî. Lê ay wekî Erga tifleyê pê bi êncî lê. Sakin Erge tuğrum أرجعت قريب العتيق وتبقى أرجعت من سلمان حرمة على نبي محمد. Xwedê rehma Xalîkê em derwasa apê me re nûrê me ter çi bi hej me reklamê bêje pêwî em. Ser dimilî şad ya dibêje erê belê kulama ser dimilî. şorê tê da nivisîne. Gotiye Heft Hesen e bira di Hisê bê pol bê pere di destê te da bimîne. Teze efiya min derketiye ji Enqera rengîne ez berbextê te namûsa te ketime nebe bayîsê min çolix û çocixê min bi tenê care dinê berê min balê ez helqa nîşloyê li xetê nesverîne. Heger tu vê yeke wanê qebûl nake dê şeranê bê me hemel ber birayê xwe sekinî me heger tu şeranê bê me hemel qebûl nakî rabe qeydî kapî koçanê xwe yê 93ê derîne heger tu wana qebûl nakî lütfen were qasikê bavê ez hez pêça çavê xwe bibîne yekê me yekê bi kuce ji emo ji hebo ji serê meydanê wê yekê ji kira bibîne ava. Erê berê Fethê Mihê kama Çiroyê. Axa axa. Balê te wê berê xwe de zozanê dewda bike bilezîne wexta liyak ber pê ji balê xwe ra dikişîne çûro li malê sor bîye nostanî kewekî gozelê neqişanî nostanê heşege dilbirîne min dî dilşa diqîre xwe bi pêşiya balê xwe ra digîne destê xwe da bê cerikê va cengê bi sêningal balê xwe gire qêrîne go bavo bavo sibeya dilê min ê ji dilanî dîne bavo mîşe dê bala xwe dê destê xewnê xirab ji balê xwe ra dîne. Bavo tu ya qîza xwe dikî efiya fesê teze derketiye ji Enqera rengîne nebe bayîsê vî zelamî berê evî xweşmêr binê xesê caredinê Qamişloyê li mala Haco nizvirîne. Mêrekî notanî Fesîhê Hesenî li Tirkiyeyê de tunîne fîşekê xwe temamî mijarê Îmaratan girtîne kemandar û mêrkujekê wisa li dinyayê tunîne. Qasî pêşberê heryetê laşî cinazê telbendê kozikê bibîne wê derbeke ecelê mixalefetê ser bavê min da bişîne û ocaqê bavê min dinyayê biqelîne bavo. Ez zanim şûyîne bavê min şahiye bavo mala te şew coco virê vegere hatine bavê min gerîne bavo. Balê telbûna xatirê vê gotina te jê çi kozik çeber ji bona balê titinîne. Balê te yê bajo ser kozika Fesihê Mihê Hesenî kozik çeber ji bona balê te tine be û tocaqê vî zelamê li dinyayê bisefîne. Mübale xwedayê çîrovlê xeber wanê nagire nafamîne berê xwedayê zozanê dilda dike dilezîne. Bala xwedê kerî sûrê wî temamê zozanê dawda warê hacı goma xeribxaniya mehêda bercêbûne milê meydanê sêdingar fesî gire qerîne gola û teze efiya de derketê Qamişloga rengîne. Dawa zozanê dexda ji balê liya ji kekê dilşayê ji miske mokê kulê ra nebîne tu xêrê ji bay bazara xwe nabînî. Heçê ku dawa zozanê dexda ji min ra bibîne xêrê ji bay bazara xwe nabîne law. Balê liya wê tekuje û tocaqê tev dinyayê bitefîne bi bala xwedayê fesî li milê meydanê sêdinga li çîro gire qerîne. Got tu dizanî îsal 21 sale min berê xwe dabû Qamişloga rengîne ez me filanê dewletê te de efiya min derketê Qamişloga ji hizê simengê ji Enqera rengîne. Ez bebextê te Xwedê û namûsa te ketime destê xwe ser sûretê pakê ji zozanê bavê kalê min bikişîne. Heft Hesene bira du Hisê bê pol bê pere di destê te da bimîne. Hey mala te şewca ketime yeke wanê qebûl nake here kewşeke hikûmatê rage bi ser min dabîne. Heger di kewşa hikûmatê qebûl nake rabe qeydi kadî koçanê xwe derîne. Heger di qeydi kadî koçana nagirî. Ez ê bi şeranê bî mihemel ber birayê xwe sekinime mübala xwedê çîro dîsa bi sêninga li barê ez hez gire qerîne got kadî koçanê balê çêkesî zozanê dewdala tunîne. Xanimê Qadir Siroy Zozanê Dexdala tunîne. Tersî bala Xwedê çiya xerabê Sivingê çiya çê di Zozanê Dexdala namîne Mizî li milê meydanê Sêdenga li çîrokile perîne. Go hakimê Qadir Siroy tiveka min e mêrkuj e Segînê orta min bi kaşê zîne. Lew wê meşte ji vê sivingê yekê me yekê bikuje wê min hev di safî bike Zozanê Dexda ware Hac û goma Qelefkaniya mehê wê jekila bimîne ava Min bala xwe de xebirê wan dilama serê meydanê Zozanê Dexda ji hev do biwarîne. Vana destê xulxizê bêxweyî bêmale fandine. Çûro soxalî bi Qur'ana min bîne go fesîh û wefa ez evdê kabrê sar bûme min soxalê çi kozû bi çeper ji bona bavê viya timîne. Notanî gamêşê welatê Serhedê hersê me zivistanê me li têxe xamê serê bihanê ji xamê derîne sabûnê nîzamê rabe pêşiya vî zilamê mineta wî pê timîne. Bi darê bêxwe ya bêrnûyê girtiye ber bi kozika fesîhê mehê Hesenî vê sibingê êrîşê tîne nota tabîtê lokê derbihanê gula sir kozika vî zilamî da dibarîne. Şa gulekê diteqîne li kevirê pêşiya kozika fesî dike kevir bi ser kozika fesî de wertîne. Fesî çi çarê bikûnê ji destê gulê çûro nabîne ez helê milê meydanê sêdinga li balê xwe gire qerîne got bavo ma çire min got qe tu mêrgî çi ye li bala xwe bidê navê te ye li dinyayê mêraniya ditinîne waga û Aga oy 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 Gola oy Şira soğumu la bu Kur'an'a mibine Law çerxa balê te çir zivrî çira balê te temirî Siûda balê te meşxulî law çerxa balê te nayne Tivinga mêrkuj di destê balê te da terîbye dîşe dêvara Xwedê da dikim nakim tiving di destê kegê te da xirabye law kal sore qelbe fîşingê ma teqîne Law hezîra balê te destê gulê çiro tunîne balê te notanî gamê vê simingê çiro nota gamê şêwelatê Serhedê herçe getir binîne Kozik û çepera nahebîne ber bi kozika balê te dike dilezîne daîma kuştina balê te dike dicazîne law tu bêxwe ya sêtîrê ji balê xwe rabîne hezîra balê te destê gulê çiro tunîne min balê xwe dê ez xwe emrê û çardanê hê panzdê xwe nezîne bêxwe ya sêtîrê tevê sêca ji fîşe ji balê xwe radigihîne. Dem balê xwe dê weta bêxwe ya sêtîrê ji balê xwe radigihîne. Fesîhê mehê Hesenî kemandar mêrkuj nîşancî gewsa tunîne bêxwe ya sêtîrê li sedestê xwe gerîne. Gulekê diteqîne li hêta çûroa rastê dixe hêta rastê de gulê diborîne. Dem mineta vî zelamê pêtunîne nota sînegey ji deşta Diyarbekir germa Temmûz û Tebaxê devê xwe li binî navê xweşmêrê bigerîne. Mineta vî zelamê pêtunîne dîsa darê tivinga xwe girtiye ber bi kozika vî zelamê êrîşê tîne. Fesîhê mehê Hesenî devê bêxwe ya sêtîrê bi sêtîrya ji kozikê dertîne. Şa derba tizya davêje qaba serê vî xweşmêrê dixe qapaxa serê çûro ji serê difirîne. Milletê şadiya dimilya temam li kêleke revîne cinazê vî xweşmêrê bêxweyê dimîne. Fesî sadiye berê xwe daye tola xemara niyazê evlê egî dike dilezîne 3000 panon sere eftîne berê xwe daye zilma rengîne. Devdanê baş tevî hikûmatê dimîne. Dev bala xwe dê deli rapora xwe disîne 24 saetê barê ez xwe temam û şewice ezilmê ebiya xwe dertîne ava. Lütfen kanalımıza abone Xwedê rehma xwe apê Melenûrê me terke hezar carî wekî eva kilama ser qereya zê çêbiye eva bûye zaten dibêje jî ez nebêjim mala evlê Egît dibêje Niyazî evlê Egît dibêje wekî ez kişkan nas dikim dibêje Xwedê rehma xwe dike me ev kilama ilk defa gudarî kir me hez kir ku ew ku gudarî nekir û ji gudarî kirin Tabii dengbêjek hêjayî se heye Melenûrê me ter Xwedê hezar carî rehma xwe dike xelkê arê tutaxe meter bi navê gundê wan e loma nav Melenûrê meter gotiye navê gund ba pêva kirine mesela apê apê Mihemedê Beyro apê Mihemedê Beyro so İsmail Yılmaz e dayne navê Beyro ev kiriye Xwedê rehma xwe dike em tabii dengbêjek we hêja hindik navê bîsiye em bêjin me jî hindik nivîsiye dengbêj Mihemedê Panî ez dibimê pey wî jî apê Hecî Evkerîm bimê xelkê Mûşê pey jî Mistefayê Cangoranî ez ê bidimê. Ez ê weşana xwe biqedînim înşallah. Rojeka din ê bi zindî bi dengbêja bikin. Sa silav hurmet rêzê xwe werdibişim bona alakariya we guhdarvanî û hêja û me temaşe dikin me dişopînin alakariya me dikin hûn parve dikin diecibînin walî de ez gelek gelek spasdar im rêzdar im ji bona we. Leza ê bira Xwedê xirab ke şerê li ser xofa ê mele min seva ê ê we î ê wa ê ê wa î. Li şerê mala bişe Seydo mîna î şerê ê Leza ê Hezretî Omer Kubzo aşûrê we kavira ta î heza ê ê wê î ê wê ê ê we î. Lezayê beranî şerê Hesen û Husên roja Yezîdê Kerbela ê ê wê î ê wê ê ê wê ê Le mînanî şerê Hezretî Elî li ser Qenqera ê dinya ê ê. Cenabê min ca. Were dinya ê dinya ê dinya ê dinya ê dinya ê Axê dinya ê dinya ê dinya ê ê wê wî ê wê ê ê wê ê Sebebo le têra girega dîgo dîdarê gulî berê cara me em serê me dê şadilê min zemanê ê wê wî ê wê ê ê wê ê. Hera dayê cara me şerê qerebalix e li xofara Mele Mistefayê li ser peya êmana malê min gezikê axir dewranê ê wî ê wî ê ê wî ê. Li şêx bana ji bana şêxê marîzanê ê wî ê wî ê ê wî ê. Li teva li xeza Sûriya ê kes nizane ê wa wî ê wa ê ê wa ê. Li dayê Elîcan birarê serî çiyarê ê wa wî ê wa ê ê wa ê. Di heyla gulî berê tu re ve mêzeke. Li dayê Evdilbaqî bide maşê polê sarê ê wa wî ê wa ê ê wa ê. Li jabarê Silhedîn Seydo. Serekê qaşaxa Nezxiyane ê wa wî ê wî ê ê wî ê. Li Mistefa Kemal Paşa Sekînê ber serî têlê li tê li ser têlê li Qerekoza Şewitî wilayetê dibe îdara mena meclesê şar Kuroyê Kurdan ê wa wî ê wî ê ê wî ê. Li heyla gulê birê şer ji bo xatirê kilîtê dercamiyanê ê wa wî ê wa ê ê wa ê. Cenabê ca. Li ji bara xatirê şewqî seriyanê ê wa wî ê wa ê ê wa ê. Li divê Silhedîn Kirega digot te xwe ba bê ba bê min we diçê berçê bixebite wî. Dela wanê şer'a Mihemed îro naxe nava dest û piyanê ê wa wî ê wa ê ê wa ê. Li em ê şerekê wisa şêgin law li xopa Mele Mistefayê li ber eskerê Mûşê û Qerekosê li bila navê me qeyd dikin li girtûka deftera li dosyanê ê wa wî ê wa ê ê wa ê. Leyla sehera sibê min ra li ser serê Peya êma la bavê min kezikê şere û qelmekî giran e êwa wî êwa ê êwa ê. Were nayê caran be mêzeke êwa navenciyê şeran e êwa wî êwa ê êwa ê. Li berê êva êma la seydo îşaretê fîşeka li hev dane êwa wî êwa ê êwa ê. Dayê ya şargêra li berê kevir temam sekinî li ser sifrana ne êwa wî êwa ê êwa ê. Sêroyê Feqî Elî girega zîgola û Leyla kê ji wekê me gelo kê inda ne êwa wî êwa ê êwa ê. Belê min re ew ka dişine. Neşînin, neşînin. Seva canguranî ye jî. Şebaş spas dikim, hurmet dikim kekê Cavîd Yilmaz. Roja pêşê me de înşallah em ê dengê we jî bidinê. Dengê şagirta jî bidinê înşallah. Em ê we paşê gazî we bikin. Abi Şakirê Kopê cara dawî ez ê bidimê înşallah. Belê. Xwedê rehma halê ke. Tabi kilamay dirêj e. 30 deqa derbas dibe. 30 deqa bûn gelek kilamê dirêj e. Kilama Temo e. Kilama Xalê Hemzo Beg e. Ara daxwaziya nebêjin, daxwaziya dabêjin serekê. Ser Facebookê ji me dabêjin nebêjin. Kerema binivîsin, roa daxwaziya ez wê heldim jê. Belê Xwedê rehma xala apê Mistefa Cangoranê ye. Xalê Şakirê Cangoranê. Em du dengbêja hev re gudar kin. Farmaton, 20'den fazla bilimsel Kiev, çalışmayla desteklenen ve ginseng G115 içeren bir multivitamin. Belê em Erken du rezervasyon dengbêj fırsatlarını du dengbêja hev re gudar kin. Yek jî ev jî ev ke. Ebe Hacı Abkerîme xelkê Mûşê yek ji apê Kazo em herka gudar kin pewê em apê Şakirê Kopê gudar kin em bigirinê. Her bijî, her hebî. Hele mala xwe bide qiran qirtê ketê pezê mala bavê di navê zebûn hat bêrî weylo weylo wa wa weylê Belê qiranê pezê mala bavê delal ya dilê min û zebûn hat bêrî İsa'yê ele heft sale çav biriye bine bejna bine mijbona newsa xwe ra qorix kerî İsa'yê ele pêda kotê heramê nuqsanê miskînê mêrê min ez xwe ra derî weylo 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 Hewaş hemû derdê kulê dünyayê ez dimirê Xwedê xira bike welatê me serhedê her çar salê muhacirê ez pîr kirim wa wa weylo. Her tu sax bî, her tu bijî Mehmeda. Eylo weylo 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 الليلة دلال يا زينة بيت الظالم نابي شيرين قادتك مهوري شنقو برو بدني بي بابي فناني بلقى برفتشا ألا طاغي يعني حزار وحبشت مالي مهاجرة خطا دوري ويلو وي وي واخ ويلو. أما خود سنگو برو بدني بي بي بابي فناني بلقى برفتشا ألا طاغي خطا دوري. خادم بلادي دلالي خوش بابي بخادم قداش خدا گرگنه دماردin lezzet kebap evi. Sülhadin Efendi beli hem esnafı hem tacırı hem tecire. Edi bu kazma em fikrim bravinim de dore vaylo. Heylo bira beji hemu xiyale dünyayı ez demiri. خدا ابقى حشر صالح مهاجري كاظم بير شرم هلا بالا خبدي اسفاني مبارك خارب سرخلاتي ويلو ويلو إساي على حصاي على دل منو بتشاوي بريه بلا بجنا بلندي يقول لي أبوي الخير بل ما خدم شيطان قلنا مراقبونا قهرنا دورتا منو تيري دنا خلق ما قلنا كل شيطان. رب العالمين مزل ما لو الشيطان بهرا بركم باقي البربران بربرات ويلو. ويلي. بلاش همو درد كل دنيا ازدمري خود خرابك ولات مسألة حتى صار ما جري أسبير كده ويلي. Zêde dibe, zêde dibe, ez ê bigirim meydan. Ta ez apê Kazo bidimê Filîtê Qutu re bêje pey wî jî ez apê Şakir ve bigirimê. Wextê me kêm e. Senin sesin geliyor. Serpêhatiya Filîtê Quto ya Emê û Edmanekê ya Bilêsê ew ê digot, bi du pêtan ku em dikarin bêne jê bête famkirinê. Filît mezinê êla Reşkota bê pençî naran bû li wê derê bi herêma Batmanê wan deran miletê gundê Êzidiyan hebû hikûmdarî bide yanî axayê li wê derê bû. Ê Emê û Etmanekê ewana ji Etmanekê dinya Bilîsê ne. Mamê Mehmûd mezinê wan e, apê Emê ye. Emê jê re digotin Emê Gindil, Mamê Gindil digotin ê navê wisa, bejnekî wisa kinik pê re hebû. Elî jî birayê wî bû, ewna kurê Mela bû. Mela Mamê Mehmûd bira bû. Esil serpêhatî bi wî rengî ye. Kamê de derbas bibe zaten. Tabii Xelayî hate çêkirin her kes diçû Diyarbekirê û bişêriyê wan deran ji xwe re dexil natî nadin. Filîtê jî û miletê xwe pêşiya xelqê dikirin baja rê dixwazin ji xelqê. Lê Filît hemû hev bi nas dikirin çimkî avayê wan xozix e, ew xozix lê bi derê kaniya xêrê wan de ew sinyorê hev in, hev di nas dikirin. Rojekê Filît li rêya Kozlix de berjê tê hemû daristan e. Ê rê jî tune bûye mîna wê de wisa bi hespekî xwe berjê de du hebê însanê ku dilê wan vê nexwazibin an neyar bûye hate nexwazibûye li ber kevir xwe weşatine Filît hatiye derbas bûye ew li jor bûye dibê hebekî jê bûye darê nav serê Filît da Filît kete erdê. Filît kete erdê wana li Filît da û Filît jî bi wan re cenga xwe dikire firset û derfet nedanê serê Filît hate şikênandinê Emê Etmanekê di wê derê bi rêwîtî tê derbas bibe dêna xwe derê du heb yekê hûn hevdê lê diden ew jî tifekekî wê yekder bi hev ye gulekî ser û kur û kur û kur ewana deravê dişin Nedê Filît e kur û Filît ew çi hal bû wellahî bira ez jî dizanim bû min nedî û li ber kevir û wisa li gotan mala te ew gotin ewa xwedê ewana wê min bikuştana. Neyse bi hev re xeberdan îna de divê demê derman tune bê. Patek matekî înakî pîne mîne şewitan dane ser pêsiyê dibêje dane ser birîna wî û xatirê xwe li hev zir. Filît gotê ku hemû tu xwedê tu daxwaziyekê te ji min tu bî sebebê ku ewan ez nekuştim ku got ez ê çi daxwaziyê te ye berxê. Tu mezinê êla xwe ez mezinê êla xwe tiştê min ku te re tune ne ez ji bime sebeb guna tu îla tiştekî te daxwaziyekê te xwe dike. Got Filît Navmeda xelaya te hûn nane, eger karwanê hetmanekê hate tu bi miletê xwe tev neke, pêşiyê nekirin, xela te herî mezin ew e. Got way ser çawa? Xatirê xwe ji hev xwestin, Filît fekirî ku aha min xira kir got. Eger ku ez pêşiya karwanê emê û hetmanekiya negirim, wê bêjêtin, wê rojekê bête gotin, wê bêjê Filît destê du heftixan ez xilas kir, min xilas kiriye, û mêraniya xwe ez çawa deme ber çav in. Cara yekemîn karwanê we ez ê pêşiyê bigirim, ez ê mêraniya xwe deme ber çawan, bila ew jî bizane ka ez ê mêrekê çawa bim. Hedîse bi gelek dirêj e, ama hedîse wiha bû. Ez gotina wî bêjim, tişte çawa digot gotinê dida. Ey Liyan, ey Liyan, ey Liyan, ey Liyan, ey Liyan, ey Îsal hewsal e li çima êla edmanekê bi nabilîsê nebarî qetre baran ey Eger kîlovê çek ra bûye 50 mecliyan e Qesemê ra sebeb parîkîna pîrekê xwe berdan ey Zarokê me bona birçîbînê kene ber dîwarê Ebdan ey Elî û Emê bira ne mamê Mehmûd mezinê wan ey Mamê Mehmûd kire gazî got Emo were rûnê dîwara mamê xwe dan ey Me ji mezina ji karwan xeber hildane dibê Diyarbekir re şewitî Belê çima dexilê xwe kutane ji ma zatê nan erzan ey. Kendem nava gire gire yapma tane biçin ülmesin rüsvene bibinin tedbira kervane geceye girane. Em herin Diyarbakır'a ve geradını bine kan yapa ve şikan yapa ve zuvedrana başı bercer bine serkabane. Filite kuda temahine pencirane hakkı kudne yezidene ve hendem ketem muzikabane ve hizmet ket da'va başı bakşişane. La mama kendine vizana bi başarıyane em serbest nava her aşiye sere kabile nakit bilik bekemi tandiri bire kanarını nadı cevaba bire kanı ما مكر غازي بو بالختيا اتشوت يا دلهن قادر منيانا كتب سنة جمرا كرواني جرانا از راب من زب خزان ما ما پر کندم کنا نوا گره گره کت کانا بشین مثلا روس بیانا ببین تدبیرا کروانا که گرانا از هلدم شمانه نحسود حیوان 400 به حسن پنس نوی داره. لا ما برخزه برا خودم دیار بکر و گرادن هاتم و کان یا باب رشیخان یا باب شمو. درانا باش بچیر بین سرکابانه. اگر فلیت هاتن پیشمدان همه بگین شر و چنگکی گرانه. اگر قرامه تمام هاتن و دره دلوان دلوه دره بینه شبون تخم. تخم برانه اگر که به مالا باب عمودان انسان مالا برنه کتانه دم او بوتنه هانه هلداب دبنی شاوی خزان بکانه. تمام خزه بکه اتمان کنه سرخانیانه. لیچه که فنانه برده شرکه خزه مندانه نولیوانه بوتن مام برازی کنیانه. امرا بو برا خدا بو مالا خدا نجوه ایوان حتی صبح خورا کرم شبره که بگرانه و هنا خدا میشان جسده می بکه وز صبح هم دیوان مام خدا بش مام دشاوه دبیجی وصاله ملکی عالم قبله شاهدانه. لالا ما مزارو که نبینه بر دیوار عبدانه. بس میرا سبا کنه قاری که خبردان شنه خبردانه. امی برز کاغذان ما مالا پرکندن کننا آگره گره اطلاقانه بشیون منزل رسبیانه. امی هلدن شما کاروانه که گرانه هر دیار شویتی بینن دخلون. Tabii xalê sağlık saatê bi da pê dengbêj Kazo. Em bê Hozan Kazo dengbêj kêm jê re em dibêjin. Hozan apê Kazo her alî da lê dixê sazê jî lê dixê wî alî da. Tabii Filîtê Quto em hevek jî apê Abdulxenî Şahîn gudar kirin. Pê wî jî em ê apê Şakirê Kopê wa bigirin inşallah. کاروانی کاروان میوان بار کلاس و بروه را قدانان دنیای چه با خوردگی نزانی گلاب چاقلی سار بهاتی پیشابی کاروانی. دسر پاجه چه داره بردا سر عروانی لا اگه تو جارا اجاش دسته و عگیتال خوش برا خلاص بمیه. دالا دالا برا شما دای گادمه مچاگه خدا عردش خدا تزلا کانی لا. كروانة بالخيم كروانة لا جرب إيسان بيرا بران ولا تهم بدرمانة تبديل كروان ببين بري كروان بدنا مسلم بكي ولا تهم أنا بخلايا نانة علي لا بكين برتلا ببين حبكي چقل ما ساميانة تو چوا چويل كونه شرينا فلقوي ميوان دبو سبب بكرواني تلقوا سر كرواني علي عن مالك عمي ما ميكن تمقاد دست ما ميكن لا مالك رومي بدي ولا علي لا تلقوا عمي ما مي رشكال دورا بدي بالخير. Xwedê zane gavê belê nav şîşxana milê xwe gumare berxê. Frîte xwe tazego Elî la nizanim karwanê we hemû çi bû çi ye. Elî digot Frîto la karwanê me sê qizme yekê wê gaye yek qatir e la yek deve ye. Ez fikra te pê dihesim tu hatî ji min dixwazî pac û xeraca serê rê ye. Law karwanê me li pêşê sire li ortê deve ye zê sînim law ortê deve ye li pêşê vareka gena genimê spî ye. Ez ê li pêşê pêşkêşî te bikim meya xejoyê sira ortê navê wê ez we dixwaztekî heyfî me ji xwe rizayê bira te helal be mal me ji xwe rizayê min te helal be pac û xeraca serê rê ye. Filîtê Quta digo Elî la derdê min e meya xejoyê sira ortê navê wê ez we têr û tê mezmalê min e. Ez vê sibê ji mala xwe rê ketim min sonda temam son xwariye li ber destê Şirîna Fileyê ya nû cinazeyê min rakim bidim ber çoka Şirîna Fileyê ya nezê bi destê xwe li ber çoka Şirîna xwe delalî daye li ber xê ewa baz meleka milê bê teyva bê navê wê bûkê ber xê. Elî Elmalekî vegeriya ser apê xwe Îmamê got, Apa tu çi dibêjî ji bo vê yekê? Filîtê xwe to hediye ji min dixwaze pac û xeraca serê rê min pêşkêşî wî kiriye pêya xejoyê sira ortê navê wê Edoyê. Dê pêxayê nabe divê ew têr û tê mezbarê min li derdê min bazim beleka milê apê teyma vê navê wê bûkê ye. Apo heyanî niha ser karwanî destê te dabû kesî salix neda ku te daye xelkê pac û xeraca serê rê ye. Emrê te ketiye 78 ez te dime serbarê hêsira digerînim ji bona royê û xilmê kirajmana dilmê ye. Apo îro ser karwanî ketiye destê me sibê dakeve min a vêla reşkocan û elpaleka xelkê ji min re nevê karê bazim beleka milê apê teymamê. Melî Eme digo delalo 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 Elî la Elî la bega ba xereş te nebîne la ba ne bakirina nava mala re ne çêkirina tuncik û temelê bêçavê qij û bûkane berxê te qelemî seda û dengê tîmê şemê ma şerê hane şerê bo ku beranane. Ez ê gava dina guhê xwe devê tîmê şemê da digirim filîtê xwe da dilê bi lafa û derewan pacê te bistîne. La ne 366 domarê mêran pişta min re bûne pirça serê min bû şûştine tu ba destê barê heloj min re gulê û bar û tê bazim milekê bîne. Ji filîtê xwe da re bê abê min got cecê ku pakî lê xerabî tiştê nîne bira ji xwe re herdu me ya hene. Gava gulane bê abê min got yek bira gune sikdime pêşa karwanê mehlîne berxê. Helal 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 helal. Karwanî berxê min karwanî Karwanê me bar kirê varê min soyê royê ra xetan hanî Lawa te serê pacê çi daye berda ser erwanî te nego karwanê wana karwanî nedî Lawa zikekî wan têre te zikê wan birçîne heyfa filîtê xwe do xwarinekî nazikê nazenîne Ev canê filîtê delalî li meydana emê bavê gundê min sê gule bazî melekê bû birîne berxê. Me di şeva diya Filîpanê qesrê bi dengê Elî pa kir. Ga delala, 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 delala. Delala, delala, Filîtala. Dera Filîtala Xwedê xera bike kevane kêrê kanya qîrê fira batmanê bikizine. Kene kene bîra dega te bibe neçe pêşa eliyê etmanekî emê bavê gindê ye tivinga di destê bavê gindê malê romê ye sêvazine lawî. Me bîse care te nazike delalî li meydana emê bavê gindê min sê gula biyê birî eger tu her sê gulê wî xweş bê li meydana emê bavê gindê wax bibêjî lawî. Emê bavê gindê. Gelê civata rojtînga bizanibe Xwedê zave filît bije lej bile berxe. Helar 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 La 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 wa xelala şemê biribine. Belê me kilama Filîtê Quturî da guhdarkirinê wekî em kêfxweş bûn ji bona wî. Tabî dengbêjekê ji em Apê Şakirê Kopê jî bine guhdarkirinê. Apê İbrahîmê Beyro bi xêr hatî kekê maşallah û bi xêr hatine ez hêdî ez peyama bixwînim pey wî Apê Şakirê Kopê bimê. Tabî dengbêjê hêja pir in. Wekî alakariya me dike em gelek gelek spas dikin ji bona wana. Ew ku peyam me re nîsen wana bixwînin. Kekê İbrahîm spas dikim ji bona te. Kek Mehmet Saîd Güdü ew ji me guhdar dike. Nazim Kek Nazim Şenol, Kek Oğuz Aslan, Kek Salih Karadeniz, Vedat Kaya, Ali Suzar gelek gelek hurmet dikim ji bona te Apê İbrahîm Îlîmsever. Apê Abdulkerîm Güner roka din em ê dengê Apê Abdulkerîm me me bîra kir. Tabî lay Apê Resû lay şahê dengbêj e. Ez dengê ji bidimî min bîra kir min borîne. Ez dengê min ser wî em roka din ê bidimê diye û ser dikin. La Apê Apê Abdulkerîm ez dengê min dengê xinamiyê xwe ez ê bidimê. Dengê kekê kekê Yücel gelek spas dikim. Kekê Mihemed Selîm xwe ye. Lay Apê Ew jî layê şahê dengêja ye, layê apê Îbrahîmê Osê em spas dikim ji bo navê hurmet dikim. Silav rêzê xwe jê re şinim. Îsmaîl Kisak, Emîn Tokman gelek gelek spas dikim kekê Emîn Tokman. Tabî Salihê Babo ye, lêkolînerê hêja ye, ew jî nivîskarekî hêja ye. Kulîk TV'ê de vîdeoyê xwe bela dike ser alê dengbêja, alê dîroka kurdî de. Ez hurmet dikim ji bona wî jî. Kekê Burhan Süleymanoglu gelek gelek spas dikim ji bona peyamê te. Turan Kaya spas dikim kekê min. Kadir Kızılkule Mehmet Taşdemir, İskender Kumru, Necati Yılmaz, Seyit Aslan, Kinyaz Geçin, Dengbêj Metin, Vahdettin Aydın spas dikim ji bona we, ji bona alakariya we, guhdarvan bona guhdarbarkirina we. Tabi dengbêjê ca şagirtê apê Mihemedê Beyro xalê min ê Cavit Durmaz hurmet dikim destê ramstim silav ji rêzê xwe jê re şitim. Kek Adem Küçük, Ade Ahmet Ülker, Sait Göksu, Orhan Karakaya, Burhan Süleymanoğlu, Fuat Yılmaz, Mehmet Zeki Karabuluk dengbêjê hêja ew jî silav rêzê xwe jê re şitim. Silav rêzê xwe wekişkala şitim eyb ku navê wan dixwînim. Mesûd Tiryakî, Hakan Încekan, Mele Hemo Surmelî, kekê Mele Hemo gelek gelek spas dikim. Şah İsmail Zaroğlu, Kemalê Kopalê, Kemalê Kopala yanê gundê apê Reso em bêjin. Burhan Süleymanoğlu, ki Rıfat Akbaş, Ali Bax Taban dengbêjê hêja em spas dikin ji bona wek şika. Tabii Zeki Keşan, Doğan Ayhan Doğan, Nihat Demirtaş, Kekê maşallah Yılmaz Sevîc dengbêjek hêja ye spas dikim ji bona wek şika. Tabii em bêjin em ê dayê hê hêdî hêdî arşîfê apê İbrahim da klamê xwe ser rûpela nehatiye xanê hinek şîrketa em bêjin şîrketê ku bona telîfa xuya dişînin ewna hê klamê destê wan da tinin hinek kasêt destê wan da tinin telîfa davêjin me em nikarin ew xwe jî bidin wê guhdarkirinê. Walid em zehmetî dikişînin em bêjin wî kîrî alakariya me dike tabî İbrahimê genç yanê xalê min e İbrahim İbrahimê Beyro ji Qereyaziyê em gelek gelek hurmetkar im ji wî re spas dikim têm destê wî alakariya min dike ev jî yekcara denga de min wê ez we dime guhdarkirinê bona kastê arşivê kastê wî gelek ez par ji wê dikim hurmet dikim wê bona wî İlhan Tücel bi xêr hatî em apê Şakirê Kopê min ez ê en sonî re bêle ez apê Ebkerîm bidimê pey wê ez apeke apê Ebkerîm gelek gelek borîne borîna xwe te dixwazim min nizanbû min xwe bîra kir qisra mêzenekê. Abi efkerî ji me zû nikare bîne wisa qolay. Belê em apê Şakirê Kopa didin. Şev dereng bû apê Şakirê Kopa em bigirinê. Faik Mihemedê Şana Evdilê Miksî bavê min û mêr biçê bixebitê. Em ê wî ra bikujin û sivkê baza Mûsayê zarok û cinya bê xweşmêr ez kêfê ra bide ber germê notîra tayê havê. Faik Mihemedê Şana Evdilê Miksî bavê min û mêr biçê bixebitê. Em ê wî ra bikujin û sivkê baza Mûsayê zarok. Bes e. Faik Mihemedê Em ew kekoya dirêj bikin, me ew kom vekir. Apê Şakirê me kopê. Bidinê ay dirêj. Pire, pire. Ses. Apê Şakirê Apê Şakirê em çi bin? Ede bişî. Ekê pir in, ekê pir in rastê ekê bin. Serê min nagre tu balî bi tu bangê heq gulavê Kurdistanê dilê min reziya wayê li min lo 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 lo. Be were heq gulavê Kurdistanê dilê min reziya Yekî caba nebxê bi xêrê li da min got lawkê di welatê xerîbê zivirî dageriya. Milê xim çale bîga bigirte ser dîwara rama serdarî piyaz ev zalim la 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 Ez ev zalim lê yar sinime Îro dengbêjê mezin danê, îro kadinê jemê şagirta bidinê. Apê Şakirê Kopê şagirtê apê Melenûrê Meter e. Rojekî min kulam digotin got min got Xwedê apê Resûl jî gotiye rast. Mixabin ke ez silavekê xwe bi te re derbas bikim. Ez ê heseme payîzê heşa rojê. Axira zivistanê wele nabe way. Ax wele nabe wele nabe way. Min got derdê silavekê bi derdekî zane çare nabe mînanî berfa welatê Serhedê. Têkeve nava dil û cîgerê min re bira xelqê Yelo rehet nabe axê. Ben hayla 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 Sıra be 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 ne kaş keçe ke ye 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 Hayra be li Mêrdînê ye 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 Ez ê derî pencera pêda bikim ji ava ye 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 Lê a zêrînê ye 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 Bavekî silavekê min vedigere şevitiya xelçene xelê ye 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 La têda rûnê ye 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 Ez ê silavekê xwe vê têda derbas bikin Hersê me barê heşa rojê ye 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 La vê havînê ye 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 wele nabe Lê wele nabe wele nabe Derdê silavekê min derdekê giran ez bala xwe dimê dikim nakin çare nabe. Mînanî wê sibekê bûzikê me da welatê Serhedê. Têkeve nava dilîjgerê min re berê lê rehet nabe axê. Be hayla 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 hayla. Helam Xwedê dîtina min silaveke Begê min re binê Xwedê ez bala xwe dimê min re bina Xwedê dilê min re bê kula yo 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 ho yo yo lo ku kederê Bê wele lo ebe lo bile navê Derdê silavekê min derdekê giran e mînanî wê sibekê dikin nakin çare nabe. Mînanî guzicê me da welatê Serhedê têkeve nava dilîçgerê min re bena xelqê yê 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 hê yê yê lo rehet nabe xêr. Belê bes e bes em bêjin bes e. E belê gudarvan ezîz temaşevan hêja em gelek gelek spas dikin ji bona we alakariya we gudarvaniya we vê saetê de. Demeka baş inşallah em ê zindî werin ser evkê em ê dengê şagirta bidinê. Paşê em ê zindî werin înşallah. Ez ê weşana xwe temam kim, bernama xwe gişkî çêkim, pey wê ez ê daxwaziyê bişîrim linkê wa bişîrim dengbêjê hêja, dengbêjê hêja werin ser wan jî alakariya me bikin guhdar wan hêja jî bira dengê wan kêfê wan xweş bên bêjin. Hurmet dikim ji bona we spas dikim piçika têm çavê wan mezina têm destê wan ew ê çûne dengbêjê hêja çûne ber rehma Xwedê şahê dengbêja gişka jî Xwedê rehma xwe gişka ke. Ez selav hurmetê xwe pêşê gelê Qereyazî re dişinem bona alakariya wan pir e. Walî da jî dengbêjî ku bi bona baskî dane min zor ku kirinekî min jî eva vekiriye. Pey wî jî em bona gelê dengbêjê hêja alakariya gişkaş dikin. Wekî em ne kesî ferqa kesî cem me tune erd nîne. Lê tabî hezkirina dengbêja her kesî ayrî ye. Gelê Qerewazî hevek daha pêşê. Wî jî wisa bizanbin ser navê deng Qerewazî vebiyê. Em alakariya gişkayî dikin. Bona wî jî qe ferqê naxin xezî sadece hezkirina wî başka ye. Em hurmet dikin ji bona we şêwa bîne bi xêr xweşî emanetê Xwedê bin. Carka din înşallah peyamê we jî binê wî de derbas be. Şev baş bîne bi xêr xweşî emanetê Xwedê bin. Spas dikim hurmet dikim.